Hi, David. Hi lang Liza. Miss Saludas. Hola, David Leonel Polanco Molena. Hi, Play with at Ayat. Hi, Play. How are you? I have to go now. Iris Hermosa. Gracias. Hi, 16 Eyes in the house kay Jazz. Paano yan, Jazz? Alis na ako, Jazz. Me gusta escuchar otras lenguas. ¿Sabes qué? Yo hablo chino también, inglés, chino, español, tagalog, cebuano, waray. Waray, Ilonggo, ¿y cuál más? Bicolano. ¿Qué más? Payas. Nag-inom pa ng kape si Upaw Tito. Naka-green ako because green. Naka-green ako dahil because green. Magnifica. Hatid ka ni Upaw, ni Uncle Upaw. Yes, si Uncle Upaw walang pasok hanggang sa Lunes. Sana hatid din niya ako sa Lunes. Sana no. Sana hatid niya ako sa Lunes. How I wish. We wish you Merry Christmas. Iwanan na kita, Jazz. Alis na ako, Jazz. Hi, Hugo. No, this is this. No. Incon bufanda. No. No, Hugo, no. No quiero. Quiero vivir. Hi, Uzama Ladin. Un saludos a Mexico para Mepico Elano. Gracias. Hi, Osama. Yo pienso es Obama. Hi, Bri Lopez. ¿Cómo te llamas? Me llamo María Lorena. Dodong. Dito muna ako mag-ano. Let's go. Let's go. I love you. Ito ba yun? Baka nagkamali ako ng lagkuha. O, ito nga yun. Hi, James. Kaisamu. Hi, James. Kaisamu. Ingat, senyora. Thank you. Grabe allergy ko, mga langga. Grabe yung allergy ko. Napagkamalan kang tipaklong kasi naka-green ka. Thank you, Bri Lopez. Baka magkapagkamalan kang tipaklong niyan. Hindi naman kasi blue naman ito. Bye, Jazz. Love you, Jazz. Magbabay na siya ako, Jazz. Maiwan mo na kita, Jazz. Oh, matay na. Hindi ka nang malaglag. Diyan ka muna, Jazz. Bantayan mo muna yung aking bulaklak, Jazz. Mas bamuch. Let's go, guys. Terus kalaro pa. Dora bien. I love you. I love you. I love you.